You're listening to the first Balinese internet radio, www.gitabali.com. Apa? Apa? Oke. Bisa, bisa. Kena yutan Amerika, ya. Oke, harus apa? Sing dadi Bali. Harus, harus apa? Nak Bali bahasanya cek. Oh, sinyal dini sing cara di umah mémén tiang. Satu sinyal di Bali, Mé. Di umah mémén tiang. Abu mana? Apa ini? Lagi ngambil foto. Nelayan, ya. Nelayan. Nyari ngajak Krishna. Cabe, cabe Amerika. Lawar. Lawar, we call lawar. I can't make it. Senang ketemu Mimi. Kenal Nicolo? Kenal waktu nongos di Colorado? Gita Bali, the first Balinese internet radio. Niki permainan saking Mimi Jegég niki. Iseng-iseng berhadiah niki, tapi kadang hadiah niki. Mulai ke Bali. Nyemak. Sik. Apa sih? Jadi ini paling gede, Pak. Paling gede, mungkin paling kecil, mungkin. Nggih, nomor 5 niki. Mbok mang niki nggih. Polih hadiah saking Jegég niki, napi kadén hadiah niki. Anak gede. Buka. Buka, buka. Hadiahmu, kecuali yang ané lan dari. Cocok, ada bule, ané bule putih gading. Bebas. Tur lembut dadi cemburu. Oke, yan nyemak foto untuk Facebook, status Facebook, suba ngajak cewek bule ané kulit putih gading, tur lembut gati, bebas cemburu. Tapi sing cocok, oh, ajak cowok bule. Ah, cocok. Ini putih, benar? Uli Amerika Serikat. Ini Mark Anto. Sal. Ané Pak. Milih gitu. Ya. Nawang Saint Patrick's Day, pasti. Saint Patrick's Day? Iya. Saint Patrick's Day ya. Saint Patrick's Day harus apa? Irlandia. Ya, Irlandia. Tapi di Amerika Serikat masih merayakan. Minum, minum, ke bar. Oke, dua anak sing biasa di situ. Kiss me, I'm Irish Balinese. Irish Balinese. Irish, okay, Irish Balinese. Semuanya hijau-hijau ya? Ya. Irish. Oh, ya. Ya, go ahead. Apa nih baju, baju cewek, Bang? Ya, lihat. Aduh, nih. Baju kutang loh. Aduh. Yang lah tunangan di kimi kebang ya nih. Think maybe I left my nightie at your house last night. Please send it to me. That's all. Okay, I will send it. But not this one. I will send mine. Ajak nyan ibi pesan. Ya. Ajak hantu, mémé nak ngoyong didian. Ajak cewek bule. Suksma mémé. Nih, ya. Anak cilik. Nah, Amerika orang nih 15,000 small package. Benar. Benar, benar. Benar. Niki hadiah saking Mémé Jegég niki. Nah, sing ada tajen di AS ini di Amerika. Buang niki. Man, lumba, lumba, lumba. Siap, bro. Ah. Nah, ngambul siap nih besik nih. Nggih. Suksma mémé, suksma. Ada hadiah untuk Dé Budi. Ah, siap. Suksma mémé. Buat kita Bali. Suksma. Luar biasa mémé nggih. Spesial. Spesial. Saking Mémé Jegég. Hadiah spesial saking Mémé Jegég punika. Untuk penggemar kita Bali. Suksma. Yang buka mangkin nggih. Napi niki? Ah, frame niki, frame. Oh, from Mémé, I love you, Dé Budi, suksma sampun ngwangun Gita Bali. Oh, picture Mémé, suksma mawali Mémé, nak ten tiang manten niki, wénten taler Beli Madé Jack ring Bali, taler wénten semeton-semeton DJ, taler wénten semeton senamian sané seneng sareng Gita Bali sané sareng mireng tembang Lambang Bali ring dura negara atau ring Bali. Suksma Mémé, sampun nyarengin Gita Bali nggih. Dumugi Gita Bali langgeng ngantos ring wekasan tetep jaya ring ambara. Taler semeton sané lianan, suksma, suksma, suksma. Mémé suksma. Semoga. Yang demen niki. Mémé. Mémé di Gita Bali mungkin 6-8 jam away. Oh. Yén sing ada Gita Bali, Mémé pasti sebet. Mogi-mogi tetep ada. Nggih. Suksma ping banget. Suksma mawali. Gita Bali wastanipun genangan. Gita Bali Radio, sané seken-seken Bali. Bali, hello Gita Bali. Hello. Demen Gita Bali? Demen?